Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Adapun ilmu pengetahuan lain-lain rukun Islam, iaitulah yang dikata ilmu fikih. Maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya, seumpama sembahyang, puasa, demikian pula amal-amal lainnya yang sunnah atau segala amal yang hendak dikerjakannya, bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil pada hukumnya. Adapun ilmu pengetahuan lain rukun Islam, iaitulah dikatakan ilmu fikih. Nah, rukun Islam kan semalam ada 5. Yang pertama mengucap 2 kalimat syahadat. Mengucap 2 kalimat syahadat itu jatuh kepada ilmu pengetahuan, namanya ilmu tauhid, ilmu usuluddin. Nah, itu makna daripada 2 kalimat syahadat. Adapun sisanya sembahyang, puasa, zakat, haji, ini jatuh kepada ilmu fikih. Ilmu fikih itu disebut namanya ilmu Islam. Nah, jadi ada ilmu iman, ada ilmu Islam. Ada perbedaan antara iman dengan Islam segi lapas. Jadi lapas iman, lapas Islam. Mudahan kita hidup beriman, mudahan kita hidup Islam, mudahan mati beriman, mudahan mati Islam. Nah, ada ulama beberapa pandangan antara lapas iman dengan lapas Islam. Yang pertama, ada yang berpendapat iman dengan Islam itu adalah tabayun. Tabayun itu antonim, berbeda kata. Jadi iman, Islam. Nah, satu. Pendapat yang kedua, ada yang berpendapat iman dengan Islam itu adalah sinonim, persamaan kata. Iman ia Islam, Islam ia iman. 2. Yang ketiga, ada yang berpendapat iman dengan Islam itu adalah iman itu am, sedangkan Islam itu adalah khas. Nah, jadi ada yang membedakan iman dengan Islam. Nah, cobaan mudahan kita paham pagi ini insyaallah. Yang pertama dulu, ada yang berpendapat iman itu beda dengan Islam. Iman, Islam. Ini pendapat Imam Al-Ghazali. Jadi Imam Ghazali berpendapat iman, Islam. Jadi sidin membedakan mana iman, mana Islam. Iman itu dia sidin at-tasdiq bil qalbi. Iman itu membenarkan dengan hati. Berarti iman itu di dalam. Adapun Islam itu ya nang di luar. Bibir mengucap 2 kalimat syahadat, sembahyang, puasa, zakat, haji. Tuh nang zahir tah. Yang zahir itu adalah Islam. Nah, kalau kita mau umpati Imam Ghazali, maka ada sesuatu
yang menyenangkan hati kita. Nggih, apa yang menyenangkan hati kita? Bahwasanya Abu Thalib, pamannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, yang menggaduh Nabi mulai umur 9 tahun, mati kai disambut oleh Abu Thalib sampai kawin lawan Siti Khadijah umur 25, sayang banget lawan Muhammad. Nah, cuma Abu Thalib ini Sidin kada mengucap 2 kalimat syahadat. Bahkan ketika Sidin garing, garingnya membawa kepada kematian, Nabi kita datang ke rumah Abu Thalib karena Sidin dengan Khadijah kan sudah kawin. Sidin waktu itu datang ke rumah Abu Thalib. Abu Thalib sakit keras. Ternyata sudah ada Abu Jahal. Jadi Abu Jahal berdahulu sudah. Abu Jahal sudah ada, dan sepupunya Abu Jahal yakni Abdullah bin Abi Umayyah bin Al-Mughirah. Kalau Abu Jahal itu ngaran Sidin, besidinailah atau hadza. Ammar bin Hisham bin Al-Mughirah, berarti besepupu satu kali. Abah sama abah beda sanak, lawan Abdullah bin Abi Umayyah. Nah, Abi Umayyah, Abdullah bin Abi Umayyah ini lawan Abdullah ini sama, lawan Abu Jahal mahantam Nabi. Jadi ketika Nabi datang, Nabi menawari 2 kalimat syahadat. Ketika ditawari Nabi, paman ucap 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berucap Abu Jahal. Jadi ujar Abu Jahal berucap, atargabu an millati Abdul Muthalib, pian benci kah, kada senang kah lawan agama Abdul Muthalib? Abdul Muthalib itu abah sih, karena Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Nah, pian kada senang kana lawan agama abah pian. Jadi rupanya Abu Thalib ini orang tua di tengah kada hendak yang Nabi ini disakiti oleh orang kafir. Sidin kayaknya netral. Lawan Sidin memang Sayyidul Kabilah, pemimpin waktu itu, ya kita pembakalnya lah. Nah, jadi Sidin waktu itu kadang mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, ketika Sidin kadang mengucap 2 kalimat syahadat, otomatis Sidin kadang masuk Islam. Karena syarat masuk Islam itu mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, timbul perdebatan apakah Abu Thalib itu mukmin atau kafir. Ini perdebatan ini. Cuma Imam Ghazali, pendapat Sidin, fatwa Sidin yang diumpati kita ahli sunnah wal jamaah, Abu Thalib itu Sidin kafirun indanas, cuma mukminun indallah. Sidin kada Islam karena kada mengucap 2 kalimat syahadat. Padahal sarumahan wa Islam. Sayyidina Ali masuk Islam, anak-anak nang lain masuk Islam, Ummu Hani nang lain masuk Islam, bahkan bini Sidin masuk Islam, namanya Fatimah binti Usud, disuruh Sidin. Bahkan Sidin berucap, wahai bani Abdul Muthalib, ya kah, beriman ikam lawan Muhammad, benarkan Muhammad, tolongi Muhammad. Sidin berucap. Cuma Sidinnya ada jadi wasit kalau jadi orang tengah, karena punya umpat juga beriman, barangkali Abu Jahal, Abu Lahab, ya kah, Abu Sufyan, nang lain-lainnya tuh kada mau hormati lagi lawan Abu Thalib karena umpat sebelah. Jadi tujuan Abu Thalib itu kada mengucap 2 kalimat syahadat supaya Muhammad ini jangan dihantam oleh orang kafir. Itu tujuan Sidin. Nah, lalu Sidin kadang mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, berarti Sidin kadang Muslim.
Nah cuma ketika hati sidin membenarkan Nabi kita Muhammad, meyakini Nabi Muhammad, ada at-tasdiq bil qalbi, berarti sidin mukmin. Nah pendapat Imam Ghazali berarti Abu Talib adalah beriman. Nah cuma oleh karena itu ada istilah muslimun indan kafirun indanas, cuma mukminun indallah. Itu ulun lihat di dalam kitab satu dahulu. Yang kedua, iman khas, ya kah? Berarti Islam am. Ulun mau ulah contoh sama ini. Umum, kalimat umum contohnya wadai. Wadai itu kalimat umum. Kalimat khusus ulun contoh untuk. Di kampung tuh untuk aja mah nyaman. Berarti sama ini, setiap wadai pasti salah. Setiap untuk pasti wadai. Cuma setiap wadai belum tentu untuk. Kalau kopi pisang goreng munya untuk pasti wadai. Cuma munya ada wadai belum tentu untuk. Nah berarti sama. Setiap orang beriman itu pasti muslim. Cuma munya ada muslim belum tentu beriman. Lalu timbul pahaman Abdullah bin Ubay bin Salul nang raisul munafikin fil Madinah, kepalanya orang-orang munafik di Madinah. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul ini muntung bersahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad, masuk Islam, sembahyang, bahkan satu lagi di belakang Nabi. Bahkan ada kegampangan Abdullah bin Ubay itu sahadat, sembahyang, puasa, pinta. Cuma pengaruh Nabi itu luar biasa. Arti pengaruh Nabi itu sekalipun orang munafik, ternyata zaman Nabi orang munafik pun beramal, beribadah. Dia tetap segan, pengaruh Nabi itu luar biasa. Nah, cuma Abdullah bin Ubay bin Salul itu hatinya kada beriman. Mengapa gerang mengucap dua kalimat syahadat? Terpaksa aja, terpaksa menyelamatkan awak, menyelamatkan harta, lalu mengucap dua kalimat syahadat. Hati kafir, hati kada beriman. Nah berarti pahamannya setiap orang beriman kullu mu'min muslimun. Setiap orang beriman pasti orang muslim. Cuma punya ada orang muslim belum tentu beriman. Nang kayak Abdullah bin Ubay bin Salul, inya mengucap dua kalimat syahadat berarti Islam, cuma hatinya kada beriman. Berarti Abdullah bin Ubay bin Salul itu papalingan Abu Talib. Nah petek muslimun indanas, Islam di sisi manusia, cuma kafirun indallah, cuma kafir di sisi Allah. Allah kada beriman, bahkan itu nerakanya paling bawah kekal. Nah jadi Abdullah bin Ubay bin Salul ini pepalingannya Abu Talib. Bahkan di dalam Quran tafsir datang Arabi, Arab Baduy berucap lawan Nabi, amanna, kami beriman. Ujar Nabi, kadaja Nabi, kata oleh ikam aslamna, kami Islam. Berarti iman itu lebih umum. Jadi kullu mu'min muslim, walaisa kullu muslim
bimukmin. Setiap orang beriman pasti orang itu Islam, cuma setiap Islam belum tentu beriman. Kalau kamu munafik pura-pura aja. Nah, dua sudah. Yang ketiga. Nah, yang dua tadi, yang kedua tadi pendapat anu Qadhi Iyad. Jadi pertama Imam Ghazali sidin memadahkan antonim, yang kedua ini am dengan khas, ada yang ketiga. Yang ketiga ada yang mengata al iman wa huwa Islam. Iman itu ya Islam. Islam iya iman. Sinonim, persamaan kata. Salawi ya 25, standar ya betis palong. Orang ada paham betis palong ya. Mama orang standar paham. Nah, ditata. Nah, jadi ini namanya sinonim. Ini pendapat siapa nih? Pendapat Imam Bukhari. Kalau kita belajar Sahih Bukhari, hadis Sahih Bukhari ada babnya al-iman wa huwal amal. Iman itu adalah amal. Al-amal wa huwa Islam. Amal itu adalah Islam. Sembahyang, syahadat, sembahyang, puasa, berzakat, berhaji, ini amal. Amal itu Islam, karena al-Islam lugatan al-inqiyad. Al-inqiyad bermakna taat. Taat itu artinya amal. Nah, berarti menunjukkan iman itu amal, amal itu Islam. Berarti Islam itu, iman itu Islam. Ini pendapat Imam Bukhari. Ternyata pendapat Imam Bukhari bagus juga. Nah, apa bagusnya? Radun alal murji'ah, ya. Menolak pendapat murji'ah. Murji'ah itu apa, guru? Namanya Jabariyah. Jabariyah itu mailung larut. Nah, murji'ah itu yang pauna asyari'ata, mereka menafikan syariat. Bahari murji'ah namanya. Turun ke bawah Jabariyah. Jabariyah itu lawannya Qadariyah. Jabariyah. Jabariyah wayah ini tinggalan. Cuma ini benaran bahasa, namanya kabatinan. Nah, jadi ada istilah wayah ini pulang kabatinan. Jadi ngarannya al-batiniyah namanya. Jadi ilmu-ilmu sabuku, ilmu-ilmu nang sasat. Ilmu sabuku, ilmu nang sasat dibawa oleh nang di TV itu siapa ngarannya? Walid kan ngarannya. Kita belajar ini batin macam-macam. Nah, tetap untuk itu tut kebatinan ngarannya. Kebatinan al-batiniyah. Nah, naik ke atas namanya Jabariyah, naik ke atas namanya murji'ah. Bahari sama sekali ngarannya murji'ah namanya. Lalu berubah menjadi Jabariyah. Jabariyah berubah menjadi batiniyah. Kita orang kampung menyambat ilmu sabuku. Berampi sembahyang yang pauna syariah, menafikan amal. Nah, disinilah bagusnya Imam Bukhari mengartiakan iman itu huwal Islam. Berarti iman itu huwal amal. Berarti orang itu punya kada beramal, berarti orang itu kada beriman, kada Islam. Barangkali iman sempurna, Islam sempurna, nang la yu'minu ahadukum tuh hatta akuna ahabba ilaih, tidak beriman, maksudnya tidak sempurna iman. Berarti amal itu adalah iman, karena amal itu cabang-cabang iman, cabang-cabang iman. Nah, jadi bagus banget tuh pendapat Imam Bukhari yang memadahkan iman itu adalah Islam. Jadi jangan umpat pengajian nang beampe sembahyang.
Apa ada mau 4 ini ada? Siapa guru? Nang kulir sembahyang. Pas banget dia. Pas banget. Nah, itu murjiah tak? Murjiah. Jadi murjiah itu berpendapat maksiat itu la tadurul iman, tidak memudaratkan iman. Kada mau. Maksiat itu mengurangi iman. Iman itu yazid wa yanqus. Iman itu bertambah, iman itu berkurang. Bertambah dengan beramal ibadah, berkurang dengan sebab mengerjakan maksiat. Jangan kerjakan maksiat, jangan tinggalkan kewajiban, karena itu seberataan bisa mengurangi iman. Nah, inilah perbedaan antara iman dengan Islam. Ulanglah, iman dengan Islam itu adalah tabayun. Tabayun itu lawanan kata. Bahasa orang wayah ini namanya antonim. Iman-iman, Islam-Islam, ya kan? Maka timbullah pahaman dari Imam Ghazali bahwasanya Abu Talib insya Allah masuk surga. Mengapa? Sekalipun Sidin kada Islam, cuma Sidin ada iman. Ini pendapat Imam Ghazali. Pendapat Imam Ghazali. Karena Sidin kada melaksanakan ibadah zohir nang haji. Memang belum ada perintah haji, sembayangin belum. Isra Mi'raj itu kan imbah meninggal Abu Talib. Meninggal Abu Talib. Nya Abu Talib dulu meninggal. Mun kada salah tahun ke-10 Bi'tsah, 10 kenabian, bukan 10 Hijriah lain. 10 Bi'tsah di Mekah, 8 Ramadan itu meninggal Abu Talib. Kemudian 3 hari kemudian 8, 9, 10, 11 maka meninggal Siti Khadijah bini Nabi kita Muhammad. Jadi tahun itu disebut Amul Huzun atau Amul Hazan, tahun duka cita. Meninggal Abu Talib 3 hari ya, meninggal Siti Khadijah. Khadijah kan 11 Ramadan. Oleh karena itu orang yang ke-7 membaca manakib Siti Khadijah setiap bulan biasanya hidup 11 rajin. Haulnya di Ramadan. Abu Talib 3 hari sebelumnya. Kalau dihitung tuh 8 Ramadan lah. 8 Ramadan. Nah, jadi ini pendapat Imam Ghazali. Ini yang disenangi. Apalagi para habaib. Mereka senang pendapat ini. Memang ini pendapat ahli sunnah wal jamaah. Bahkan ada kitabnya Asnal Matalib Pinajati Abi Talib. Asnal Matalib Pinajati Abi Talib. Itu dalil-dalil menunjukkan bahwasanya Abu Talib itu beriman sekalipun kadang mengucap 2 kalimat syahadat, karena iman Islam. Nah, pendapat Qadhiyah iman khas, ya kah? Berarti Islam am. Nah, apa kaidahnya? Setiap beriman orang tuh pasti Islam. Menyebut iman pasti Islam. Cuma setiap orang Islam mengucap 2 kalimat syahadat, 4 sembahyang di belakang Nabi, cuma munafik. Nah, setiap Islam belum tentu beriman. Nah, berarti pahamannya Islam itu kayak wadai, iman itu kayak untuk. Nah, ya dah. Berarti iman itu khas, berarti Islam itu am, umum. Ulun buliki sekali lagi. Setiap untuk
setiap untuk pasti wadai, ya kah? Setiap beriman pasti Islam. Berarti beriman tuh untuk, berarti kan itu tah. Berarti wadai itu Islam kayak wadai itu deh. Setiap mukmin muslim, setiap untuk wadai. Kita paling setiap wadai belum tentu untuk, setiap muslim belum tentu mukmin. Nang kayak Abdullah bin Ubay bin Salul, Islam cuma kada beriman. Nah itu pendapat Qadhiyah. Yang terakhir, yang ketiga, iman dengan Islam itu sinonim itu persamaan kata. Berarti al-iman huwal Islam, iman itu ia Islam. Mengapa jadi ada sama ini? Imam Bukhari sidin raddun alal jabariyah, raddun alal murji'ah, raddun alal batiniyah. Sidin menafikan kepada orang nang kaum nang aliran sabuku, aliran sasat, nang beampi sembahyang. Berarti orang yang meninggalkan amal berarti orang tuh kada beriman. Maksudnya kada beriman sempurna. Nah, sama itu. Inilah perbedaan nisbah iman dengan Islam. Nah, kita bulik ke kitab pulang. Adapun ilmu pengetahuan lain-lain rukun Islam, berarti dari sembahyang sampai ke haji, ya kan? Itu dikatakan ilmu fikih, disebut ilmu Islam, ilmu fikih. Maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf balik berakal bahwa mengetahui itu belajar akan ilmu segala yang wajib atasnya, seumpama sembahyang puasa. Jadi belajar ilmu sembahyang wajib, belajar ilmu puasa wajib. Ada kaidah, setiap amal nang wajib maka ilmunya wajib. Sembahyang wajib loh, berarti ilmu sembahyang wajib. Puasa wajib, berarti ilmu puasa wajib. Nah jadi sama itu. Nah berarti pahamannya pulang munya ada amalnya haram, amalnya tuh haram. Nah guru amal haram seperti sihir, tanung, parang maya. Nah belajar ilmu sihir, belajar ilmu parang maya berarti haram. Jadi munya gawiannya haram, ilmunya juga haram. Munya amalnya wajib, berarti ilmunya wajib. Nah, munya amalnya mubah, berarti ilmunya mubah juga. Jadi kayaknya bukan kayaknya lagi, ilmu ini menggiring lawan amal. Ilmu ini menggiring amal, munya amalnya wajib, berarti ilmunya wajib. Nah berarti sembahyang wajib, berarti ilmu sembahyang wajib. Nah itu sama itu di kitab. Nah kemudian pulang sambungannya. Demikian pula amalan yang sunnah atau segala amal yang hendak dikerjakannya, bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil pada apa itu haknya kah, hukumnya kah, hukumnya. Ulun lihat di dalam kitab Sarah Sitin. Di dalam kitab Sarah Sitin itu ada kata-kata ulama sitina masalah. Man sholla, barang siapa sembahyang jahilan hal keadaannya kada berilmu, bikaifiyatil udu wassalah, dengan tata cara berudu dan tata cara sembahyang, jawabannya lam tasihha salatuhu, kada sah sembahyangnya.
wa in sodapak aja sekalipun orang nang sembahyang itu mirip lawan orang nang sah sembahyang tetap ada sah. Nah, jadi kada kegempangan jangan penghawai majelis ilmu. Mudahan kita nuntut ilmu sampai ke mati. Amin ya Allah, mengaji-ngaji sama ini nah. Mudahan sampai ke mati. Napa yuk? Mudahan kita mati husnul khatimah. Sekalipun meninggal di atas ranjang, sekalipun meninggal di rumah sakit, wow hal kita istiqomah mengaji, insya Allah kita mengaji di dalam menuntut ilmu. Niatul mu'min khairun min amalih, niat orang beriman lebih bagus daripada amalnya. Kita niat seumuran menuntut ilmu, sekalipun kita ada ujung kita, ada sakit kita, ada mati kita, cuma hati insya Allah kada sakit, hati kada mati. Jadi kita niat insya Allah nuntut ilmu sampai ke mati. Amin. Nah, paham lah, kada paham lah. Yang penting dulu nuntut ilmu. Nang nyata dulu nuntut ilmu kewajiban. Yang kedua nuntut ilmu itu mensahkan ibadah, karena ibadah tanpa ilmu ibadahnya kada diterima. Nah itu tak. Jadi wajib belajar itu wajib. Ulun kira sembahyang aja zuhur wajib, asar wajib, maghrib, isya, subuh wajib. Sekalinya nuntut ilmu pun wajib juga. Cuma kada wajib pangpian mengaji lawan ulun. Siapa kada mengaji lawan guru Anwar Badusa? Kan lain. Siapakah gurunya? Yang penting ahli sunnah wal jamaah. Dinta tempatnya gin. Kada wajib juga wajib menuntut ilmu di masjid Nurul Iman. Kada masjid manakah? Ya ke tempat manakah? Majelis manakah? Yang penting gurunya ahli sunnah wal jamaah. Cuma alhamdulillah ada gurunya, ada tempatnya, tinggal kitanya aja lagi. Mudahan dimudahkan kaki melangkah hadir ke majelis ilmu sama itu. Mengaji ini kegembiraan hati. Jar arwah kai lazzatul ilmi fauqa kulli lazzatin hatal jima. Han mahalusi sidin. Ilmu ini jasidin sesuatu yang paling lezat adalah ilmu. Ilmu ini paling nyaman adalah ilmu. Karena nuntut ilmu ini tenang, munya paham, takurihing, kada paham. Kalau ini kada menyambat nih. Kada paham takurihing. Kan nyamannya hidup di rumah. Kada minum obat guring, anyar guring. Napa tensi tinggi banget, darah tinggi bener. Jadi nang mana-mana darah tinggi dengarkan ulun nah. Kada ni wujuran pendir ulun nang toha-toha ni beunang ngalih guring. Bawa ke pengajian. Bawa ke pengajian. Ulun melihat di dalam kitab Sabilul Iddikar wal Iktibar. Di dalam kitab itu ada orang saleh diilangi oleh orang anom, ini orang tua kayak apa habar pian ujar sidin pengaran Tuhan ini kada kayak anom nggih faktor usia ujar sidin munya saurangan je sidin bawa saurangan ngalih guring nah gelik-gelik dibawa orang banyak lakas guring. Nah, berarti nang mana-mana di sini nang ada nang daerah tinggi ngalih guring, kadang ngalih rancak-rancak hadir ke majelis ilmu. Napa gerang niatan nyaman guring. Kadang-kadang itu juga Bang melajari. Ulun mah handaki saking nuntut ilmu tuh tenangnya gitu nah. Ini tenang ulun kehandaki itu. Mengaji ini tenang. Ini kalau luar di sini rasa sugih dapat kopi kakak punya rasa sugih gitu, punya niatan kita sampai mati Bang mengaji, amin, sampai mati Bang, sampai kada menggaduh orang kita
dunia tertinggal, akhirat man kita bawa. Nah di antara akhirat adalah ilmu. Nah kita belajar ilmu fikih, ilmu amal. Nah sekalipun ada juga pengulama tuh arti fikih itu jar ada dua, ada fikih akbar, ada fikih asgar, ada fikih besar, ada fikih kecil. Fikih besar itu adalah ilmu tauhid, adapun fikih asgar kecil itu ada dua, ada fikih zahir, ada fikih batin. Fikih zahir adalah ilmu fikih. Adapun fikih batin adalah ilmu tasawuf. Berarti pahamannya tauhid, fikih, tasawuf, ketiganya ilmu fikih secara umum. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Mudahan kita dipakihkan di agama. Amin gitu. Kada dunia aja tuh pintar, mudahan pintar akhirat. Kada pintar mencari duit aja toh, mudahan pintar mencari ilmu. Amin ya Allah. Kada sugih dunia aja toh, mudahan sugih di kubur, mudahan sugih di akhirat. Nang ngalih itu dunia susah, akhirat susah. Ini sakit pada kayak nih. Orang hidup nih berpikir maunya hidup di dunia kada kayak orang, akhirat barang sugih. Bawa nuntut ilmu, bawa beribadah. Rugi. Dunia ini tak tinggal. Kayak apa aja behimat kayak apa dunia ini tak tinggal. Dunia itu tak tinggal. Adakah orang mati membawa dunia? Ada. Bacaannya gitu telah meninggal. Ada belum terdapat di papan telah membawa dunia ada. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal. Berarti dunia tinggal, rumah tinggal, seprembit tinggal, anak bini tinggal, kantor tinggal, toko, apalagi toko orang gitu ya. Hidup sudah susah. Yuk amal sugi akhirat barang. Nah, ada dalilnya dari kitab Zubat. Fakullu man bighairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Artinya tiap-tiap orang yang beramal dengan tiada ilmu maka amalnya dibalikkan kepadanya, dibalikan berarti ditolak, yakni tiada dikabulkannya jua adanya. Nah berarti al ilmu syartun azimun fil ibadah. Ilmu itu syarat nanggonal di dalam ibadah. Ida mata intapasartu intapal masyrutu. Apabila tertolak syarat maka tertolak yang disarati. Berarti mun kadada ilmu sembahyang maka sembahyangnya kada sah. Orang nang jadi polisi di antara syaratnya tinggi. Berapa tinggi polisi itu berapa? Polisi itu berapa? 165. Nah, jadi di antara syarat jadi polisi tingginya 165. Pasan ulun punya randah jangan mendaftar. Kada diterima orang. Dintu juga sembahyang mun kadada ilmunya kayak apa biar bujur rukuknya, biar bujur wa in sadaqa, sekalipun bujur rukuk sujud mirip lawan orang nang hadir ke majelis ilmu, mirip lawan orang mengaji, cuma kada mengaji tetap kada diterima. Jadi kada kegempangan, jangan penghawai ilmu. Akabah yang pertama dari 7 akabah menuju Tuhan, akabah yang pertama adalah akabatul ilim, adalah akabah menuntut ilmu. Nang ini kan banyak nang gugunungan ilmu nih nah mudahan kita istiqomah, amin. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah.
Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.